Nappaassuarmi kræftimik eqqugaasut Danmarkimilu peqqissartut illuaniittut piginnaanngorsarnissaannut ammaassinissaq aamma peqqinnissaqarfinni sulisut nunatsinniittut Danmarkimiittullu suleqatigiinnerunissaat anguniarlugu peqqissutsimut naalakkersuisoq peqqissutsimullu ministeri isumaqatigiissuteqarniarlutik isumaqatigiipput. Toqqissisimanarnerusumik toqqammaveqarluta sulisutta suleqatigiissinnaanissaat toqqammavilerusukkatsigu taamanna isumaqatigiissuteqarnissarput isumaqatigiissutigivarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Atassummi aaqqissuussinermut siulittaasup tullia Aqqaluk Heilmann Partii Naleqqamut nuuppoq. Namminersulivinnissap sulissutiginissaa nuunnerminut ilaatigut peqqutaasoq taassuma oqaatigaa. Partii Naleqqamit tapersersorneqarneruneq namminersulivinnissarlu. Aqqaluk Heilmannip Partii Naleqqamut nuunnerminut tamakkua ilaatigut tunngavilersuutigai. Taama aaqqissutaasinnaasumik natsaaqqissinnaajunnaarama. Atassut inuit pillugit sulinerat ajunngilluinnarpoq. Taamaallaalli allaanerussutaa uaniiginnarpoq uanni. Uanga nunarput pillugu, nunarput aserorput. Kingullissatta qaqugugaluarnissutiginissaanut suleqataasariaqarama. Aqqaluk Heilmann Atassummi siulittaasup tulliatut qaammatini marlunni atuuppoq. Atassutip aallarteqqaarnerani politikkia utertinneqalersoq Aqqaluk Heilmannip suleqataaffigisinnaanagu oqaatigaa. Atassummi namminersulivinnissamut nukinnik atuissanngitsoq siorna siulittaasunngortup anguniarpaa. Taavalu aamma Atassutip politikkiviata aallarteqqaarnerani utertinneqarnera tunngavigalugu taava uanga qimaannartariaqalernikuuara uanga nukikka sulisinnaagallartillunga namminersulivinnissamut, ima namminiilivinnissamut, atorusunnerigakku. Atassummi siulittaasup tamanna paasisinnaallugu oqaatigaa. Atassut sorlaarfimminut peqqinnera inuit ilaannut soorunami taamatut tiguneqarsinnaavoq, kisianni aamma naalagaaffeqatigiinnermut tunngasunik uagut Atassummi isumarput tassaannginnarpoq, ullumikkut pissutsit taamaatillugit tassa uterteqqittariaqarnikuuarput, taamaammat inuup nammineq taanna kiffaanngissuserivaa. Atassummi siulittaasup tulliata tunuarnera Aqqalu Jeremiassenip tusaatissatut tigullugu oqaatigaa. Erseqqarissummik oqaloqatigeereerpugut, sivisungaatsiarmik oqaluuppugut nammineq mobiilikkut inuttut oqaloqatigiilluta. Taava tassani, tassa inersimasutut avissaarlugu oqaatigisinnaavara. Imannak avissaartuunnermi sumilluunniit peqanngilaq. Atassummi ulluinnarni aqutsisuni allanngortoqarnera Aqqalu Jeremiassenip ernumanartoqannginnerarpaa. Naamerluinnaq ernumanartoqartinngitsorujuuara. Peqqutaavoq uaniinneruinnarpoq. Uagut Atassummi maannakkut siulersuisut nutaat ikkuttuusugut. Atassutip anguniagaa ilisimaarilluarlugu. Tunuliaqutaasut sunaaffa nalugu tunngaviusumik isumaa paasilluarnikuullugu sassaratta. Taamaammat ernumassutissaqanngilagut ataatsimilluunniit. Aqqaluk Heilmannip tunuarneratigut Nikolaj Rosing Atassummi siulittaasup tulliatut inissippoq. Nappaassuarmi kræftimik eqqugaasimasunut Københavnip Kommuniata Kræftens Bekæmpelsemik suleqateqarlutik piginnaanngorsaqqinnissamut neqeroorutigisartagaat Center for Kræft og Sundhedimik taaneqartartoq kalaallinit nappaassuarmik eqqugaasimasunit kalaallillu peqqissartut illuaniittunit atorneqarsinnaanissaa qanilliallappoq. Tamatumani periarfissaalernissaanut qanillattuutaasumik nunatsinni peqqissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsen aamma danskit peqqissutsimut ministeriat isumaqatigiipput. Men jeg tror, hvis vi arrangerer det sådan, at de kommer direkte. Nunatsinni nappaassuarmik kræftimik napparsimalernermik kingorna toqusartut nunanut avannarlernut sanilliullugu marloriaataapput. Tamannalu peqqinnissaqarfimmi ukiorpassuarni ukkatarineqaraluartoq Danmarkimut katsorsartikkiartortartut imaluunniit misissortikkiartortartut ikiliartunngillat. Nappaassuarmillu eqqugaasartut eqqarsaatigalugit aammali nunatsinni Danmarkimilu peqqinnissaqarfimmi sulisut suleqatigiinnerunissaat anguniarlugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsen Danmarkimilu peqqissutsimut ministeri Magnus Heunicke ataatsimeeqatigeeqqammerput. Suleqatigiittoqarnissaalu taakkua siunnerfigaat. Toqqissisimanarnerusumik toqqammaveqarlutik sulisutta suleqatigiissinnaanissaat toqqammavilerusukkatsigu taamanna isumaqatigiissuteqarnissarput isumaqatigiissutigivarput. Danskit peqqinnissaqarfii nunatsinnitut peqqinnissaqarfik allaffissornikkut allatigullu suleqatigiilerpata kalaallit kræftimik eqqugaasimasut peqqissartullu illuaniittut Københavnimi piginnaanngorsarneqartalernissaat neriuutigineqarpoq. Massakkullu isumaqatigiissutigisinnaasatsinnik suliaqarneq aallartippoq upernaatip ingerlanerani nunatsinnut tikeraarsarneqarnini tigulluarlugu tikeraarnerminut atatillugu atsioqatigiissinnaanissarput siunniupparput. Kræftertulli piginnaanngorsarneqartalernissaata saniatigut peqqissutsimut naalakkersuisoq peqqissutsimullu ministeri allanik aamma anguniagaqarput. Nakorsat peqqissaasut tarnip nappaataanut nakorsat allallu nunatsinni atorfissaqartinneqartut nunatsinnut eqaannerusumik suliartorsinnaanissaat aamma sulissutigineqarumaartoq peqqissutsimut naalakkersuisup oqaatigaa. Peruluttunut imaat sygeplejerskit, nakorsat, psykiaterit imaluunniit allat pisariaqartitagut ajornannginnerusumik vikarbureau aqqutiginngikkaluarlugu Regionssygehus Danmarkimi ingerlareersuni atorfeqartunik ingerlaavartumik aaqqissuussisinnaanissamut suliaqarusummata nuannaarutigisorujussuuvoq. Nunatsinni 1983-imiit 2014-imut inuit kræftimik nappaateqalersimasut katillugit 4716-iupput. Taakkunanngalu 3200 nappaamik toqquteqartut Norgemi napparsimaviup naalakkersuisunit Danmarkimilu Kræftens Bekæmpelsep suleqatigiillutik 2018-imi misissuineranni paasineqarpoq. Peqqinnissaqarfik paarlattaasartunut 2019-imi ukiup siulianut sanilliullugu 14,6 million koruuninik atuinikinneruvoq. Martha Abelsenip paragraf 37-mut apeqqummut akissuteqaataa naapertorlugu paarlattaasussanik sulisussarsiornerup Nuummiit Københavnimut 2017-imi nuutsinneqarnera sipaarutaavoq. Danmarkimi sulisussarsiortoqatigiinnik pilersitsinikkut angalanermut piffissamik atuinikinnerusoqarlunilu Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni angalanermut kiisalu najugaqarnermut aningaasartuutit ikilisinneqarput. Paarlattaasartunut aningaasartuutit 2018-imi 51,3 million koruuniusut, 2019-imi 36,6 million koruuniulerput. Sulisussarsiortartoqatigiit taamaalillutit 14,6 million koruuninik sipaaruteqartut peqqissutsimut naalakkersuisoq allappoq. Qaleralik nunatta kangianeersoq, qaleralinnit Atlantikup avannaata sineriaanniittunit immikkooruteqarnersoq paasiniarlugu misissorneqalersoq Pinngortitaleriffiup nalunaarutigaa. Qaleralik nunatta kangiata avataani, tassa Islandip Savalimmiullu aamma imartaaniittoq, qaleralittut ataatsimik aallaaveqartutut isiginiarneqartarpoq. Uumassusilerituulli sumiiffinni taakkunani qaleralittassiissutissanik siunnersuuteqartarlutik. Sananeqaatikkut kingornussisaatinik ilisimatusarnermi inernerusut takutippaat Tunumi qalerallit Islandimi Savalimmiunilu qaleralinnit immikkooruteqarataannaasut. Tassa nunatta imartaaneersoorataannaasut. Taamaattoqarpalli taakkuninnga aalisarneq nunatsinni taamaallaat aqunneqartariaqartoq Pinngortitaleriffimmi DTU Aquamilu Danmarkimiittumi nunarput sinnerlugu misissueqqissaarluni ilisimatusarnermi siulersuisuusuni uumassusileritooq ilisimatusartuunerlu Jesper Boye oqaluttuarpoq. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqalersimasunut oqaloqatiginnittartut amerlanerulernissaat pisariaqartinneqarmat inuusuttunik sullissisartut oqaloqatiginnittartutut atorneqarluarsinnaasut Sorlaap pikkorissartitsinerani peqataasut ilaat oqarpoq. Imminut toqunnissamik eqqarsartutit. Inulerinermik suliaqartut suliffeqarfinni assigiinngitsuneersut maani sammisaat ilungersunarsinnaagaluartoq. Ulluinnarni sulinerminni iluaqutigerusuppaat. Ikiuinissamut pikkorissarnerput iluaqutigissaqarput, aamma suliffitsinni aammalu inuiaqatigiinni. Qaamanermut kamattoq eqqissisarnerani. Suliffinnannut uanga Attuumassuteqartariaqanngilaq aamma imaallaat uanga inuttut piareersimanerulissuunga inoqatinni taamaattumik naapitseriasaassuuma taassuma ikiornissaanut. Meeqqat inuusuttullu suliniaqatigiiffiata Sorlaap siullermeersumik aaqqissugaanik imminut toquttarnerup pinaveersaartinniarneqartarnissaanut makku inunnik sullissisut sullitaminnut oqaloqatiginnittartussatut pikkorissartinneqarput. Pingaartissimavara ukua inuusuttunik sullitaqartut taamannak pikkorissartinnissaat, tassami taakkuugamik sullissisut ulluinnarnilu qanimut tikillugit inuusuttunik sullissisuusut. Tamakkua peqataarusunnermini aamma tunngavigivaat sullittakkatit inuusuttorpassuit assut tamanna aamma aqqusaartarsimagaat allaat siorasaarinikkut. Allaat aamma toqumik kinguneqartarpoq imminut toqunnermik. Itinga tikillugu immaqa tarnip pissusaanik ilisimasalittut pissusilersorluta oqaloqatiginnissinnaanngilagut. Kirstine Davidsen, Kommuneqarfik Sermersuumi pitsaaliuinermut pikkorissaasartuuvoq, imminullu toquttarneq pinaveersaartinniarlugu kommunimi pikkorissaasarluni, oqarporlu pinaveersaartitsiniarnermi oqaloqatiginnittartut amerlanerusut nunatta pisariaqartikkai. Ersarissumik erseqqissaatigivara imminut toqunnissamik eqqarsaateqartunik oqaloqatiginnissagutta kukkunerusoq immikkut ilinniagalinnik aatsaat oqaloqatigineqarsinnaasariaqartunik oqassagutta. Annerusumik aqqutissiuussinermik soqutiginnittoqalernissaa assut kissaatiginarpoq. Oqaloqatiginnittartut amerlisariaqarmata pisortat suliffeqarfiutaanni issiasut kisiisa isumalluutiginagit. Uagullu inuit inuulerisut aamma soorlu massakkut pikkorissartugut ikiuerusussusermik peqaratta. Inuit ikiuerusuttut aamma amerligaluttuinnarput qujanartumik. Taamaattumik qularinngilara aamma naatsorsuutigaara atorluarneqarumaartugut. Imaappoq tassa inuiaqatigiit kalaallit tamatta suliassat taanna paaraarput. Imaanngilaq aqutsisut kisimik naalakkersuisut allallu taakku pigigaat, kisianni inuttut uagut aamma nammineq akisussaaffigaarput inoqaterput taamatut ulorianartorsiortoq arlaatigut ikiussallugu. Aningaasassaqartitsisoqassappat oqaloqatiginnittartussanik pikkorissaanerup tulleqarnissaa anguniarlugu Sorlak sulissuteqarniartoq siulersuisuisa oqaatigaat. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit nanertuuteqaruilluunniit Tusaanngamut sianersinnaavutit. Tassalu oqarasuaammut 80 11 80-imut. Tusaannga nalunaaqutaq 4-niit 10-p tungaanut sianerfigineqarsinnaasarpoq. Tassalu oqarasuaammut 80 11 80-imut sianerfigineqarsinnaalluni. Ukrainemiut timmisartuat Iranimi illoqarfiit pingaarnersaanniit qangattaqqammiinnarluni nakkartoq Iranimiut raketsimik aallartitaanniit qaartinneqarnermi kingorna nakkarsimasoq paasissutissinneqarsimallutik Canadami ministeriunerup Justin Trudeaup ippassaq saqqummiuppaa. Timmisartoq 176-inik issimasoqarluni ippassaani nakkarpoq, issimasullu tamarmik ajunaarlutik. Taakkununnga ilaapput Canadamiut 63-it. We have intelligence from multiple sources. Tusarfinnit assigiinngitsunit aamma iliisatsinniit paasitinneqarpugut. Uppernarsaatit takutippaat timmisartoq raketsimik Iranimiunit aallartinneqartumik eqqorneqarsimasoq. Tamanna siunertarineqarsimagunanngikkaluarpoq. Timmisartup Boeing 737-usup nakkarneranut teknikkikkut ajoquteqarsimanera ilimagineqartoq ingerlaannartumik nassuiaatigineqaraluarpoq. Taamaattumik nakkarneranut peqqutaasut iterna tikillugu misissorneqassasut Canadami ministeriunerup piumasaraa. Ministeriunerli kisimi taama piumasaqanngilaq. Timmisartumi issimasut ajunaartut nunat aggerfii allat arfiniliusut aamma misissuisoqarnissaanik piumasaqarput, eqqortorlu saqqummiunneqartariaqartoq aamma taakkua piumasaraat. Ukrainemiut timmisartuata nakkarneranut atatillugu video immiussaq nunarsuarmi ussatigineqarpoq. Iranimi innuttaasut ilaata videokkut immiussaa naapertorlugu Ukrainemiut timmisartuat raketsimik eqqorneqarunartoq saqqummiunneqarpoq. Timmisartorli nakkartoq missiilimiit eqqorneqarsimanngitsoq Iranimiut nassuiaatigeqqippaat. Timmisartoq raketsimik eqqorneqanngilaq. Ippassaq aamma oqaatigaara timmisartoq nakkannginnermini minutsip aappaa avillugu qangataqqaarsimasoq. Nakkarfiusullu sumiiffia tunngavigalugu timmisartumik aquttoq uterniarsarisimagaluartoq takussutissaqarpoq. They create deadly pollution. New Yorkimi innuttaasut akerliussutsimik ippassaq takutitsipput. USA-p Iranillu sorsuutileratarsinnaanerat taakkua akerleraat. Iranimi sakkutuut naalagaat Qasem Soleimani USA-miit toqunneqarpoq. Tamannalu eqqisseqatigiittoqarnissaanut aqqutissaanngitsoq akerliusut ilaat isummersorpoq. I don't think that anybody can actually, like, Kialluunniimmi taama pisoqarnera nuannarigunanngilaa. Tuluit prinsiata Harryp nuliatalu Meghanip kunngikkormiuni ilaqutariinni inissisimanerminni tunuarniarnerat nunami dronning Elizabethip qisuariarfigaa. Aappariillu tunuarniarnerannut qisuariaammini ilaatigut ima allappoq: Allaanerusumik inissisimarusullutik kissaateqarnerat paasisinnaavarput. Kisianni taamaattoqarnera suliassaavoq ajornakusoortoq sivisusinnaasorlu. Dronning Elizabeth taama ilaatigut allappoq. Aappariit tusaasiorfinnut piffissami sivitsortumi akerleriissuteqarput. Allaat tuluit prinsiata tuluit aviisii qassiusut oktoberip qaammataani eqqartuussivimmut suliassanngortillugit. Tunuarniarnerminnillu nalunaaruteqarnerat arlalippassuarniit tupaallaatigineqaqaaq. Piviusulersaarusiaq HB2 kalaallisuunngorlugu Neriunnerup Qeqertaa Maniitsumi immiussaasoq Danmarkimi filminik nersornaasiinerit akimanersaanut Bodilprisimut innersuunneqarpoq. Takusoqarnikuunngilaarsinnaatit. Taama pilersaarut angitigisaq. Taava neriunartutilu taakku. Piviusulersaarusiami Maniitsumi ilisarititsisumi Alcoap suliniutaa annertooq isumalluarfigineqaqisoq illoqarfimmi innuttaasunut qanoq sunniuteqarsinnaanera sammineqarpoq. HB2 Norgemiut qallunaat kalaallillu suleqatigiillutik suliaraat. Annoraaq Filmimeersut nunatsinniit suleqataagamik. Kalaallillu suliaanit Bodilprisimut siullermeerluni aatsaat innersuussisoqarpoq. Filmimi ilitsersuisut marluupput, tassaallutik Sidse T. Larsen aamma Ståle Pilskog. Ilimasussimannginnamillu innersuunneqarnitsik tusaramikku nuannaarsimaqalutik Ståle Pilskog oqaluttuarpoq. Innersuunneqarnallu iluaqutaassasoq taassuma aamma oqaatigaa. Bare det å bli nominert, det er en seier for oss. Innersuunneqarnerinnarluunniit ajugaanertut isigaarput. Innersuunneqarnarpullu piviusulersaarutip equmaffigineqarnerulernissaanut atorluarsinnaavarput. Neriuppugut kalaallinut kalaallillu filmiliortartunut aamma isumassarsiffiujumaartoq. HB2-p saniatigut piviusulersaarutit allat sisamat innersuunneqarput. Taakkunanngalu sorleq Bodilprisinnassanersoq arfininngornermi februaarip 29-ani paasinarsissaaq. Nersornaasitsinermi persuarsiorfiuvoq. Københavnimi Folketeaterimi persuarsiorfiusoq Københavnimi Folketeaterimi ulloq taanna unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut paasinarsissaaq. Pissanganaq. Aamma ataasinngornerinissaanut pissangasinnaavusi, piffissamimi taamaalinerani ataasinngorpat Qanorooqartitseqqissaagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.